Oggi andiamo alla scuola per Lolo Vai venite con me Avanti cosa aspettate? Avanti Tengo questo colorito perché con l'acqua si toglie E con questo Beh con Questo Vabbè andiamo forza Glittimite Glittimite Ehi Ho finito di fare Per scuola Adesso vieni con me Ma maestra Io non posso venire con te perché dovessi fare Tutto Ehi ciao Siete qui anche Io e la maestra stiamo facendo Un gioco Dove i bambini Beh i bambini stanno adesso perché E' tardi E' moltissimo Io sono venuta alla fine Quindi lei mi deve fare Lei mi deve fare un gioco Avete capito? E questa cosa non se ne va Per favore lo togli Sì certo Grazie Emo Io e la mia maestra stiamo facendo Qui E io devo fare Pum Quindi io devo fare Pum Avete capito? Pum Quindi io devo fare E morirò Ehi maestra Vuoi fare la morte? Maestra Sì certo Bene E adesso andiamo sopra a cercare Maestra Perché non devo andare? Sì Andiamo a cercare il glutimate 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 dove si è andato? Glutimate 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 dove si è andato? Glutimate Glutimate Ma dove è andato il glutimate? Glutimate Che è qui fuori Sì No Non lo trovo da nessuna parte E adesso Mi faccio il callo Che c'è messo in modo Ossia Glutimate Vediamo Mi mancherai Mamma Tu devi stare qua Perché non è l'ora di cercare Andiamo a cercare il glutimate Volete venire con me? Sì? E andiamo allora Andiamo a cercare il glutimate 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 Oh Accidenti Questa è glutimate Accidenti Accidenti Oh Accidenti Accidentissima Adesso io devo bere proprio Il glutimate Il glutimate non lo trovo da nessuna parte Chissà dove starà Quindi io bevo Be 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 Cioè io be Beverò Beverò Ma che bebo è? No no Non giochiamo il glutimate Forza Facciamo un altro gioco Cosa? Il gioco Di verbi Oh no Non sai dire Dove Bebere Devo dire Devo bere Ecco qua Per piacere Per piacere Che parola è per piacere Scusa Ma che parola è per piacere Devi dire Quando Devi dire una cosa Devi dire Per piacere Mi dai quello Io te lo do Va bene No ma Non ho capito Ma puoi dire Di nuovo Il glutimate Non lo so dove stanno Me lo puoi dire Grazie Ecco L'hai detto Grazie Ma adesso devi dire Oh sì Per piacere Mi dai l'acqua Non devi gridare Scusami Quando devi dire le cose Non devi gridare Devi dire dolcemente Sennò non te le danno Oh Ho capito Allora Per favore Mi dai un po' Da bere Sì Va bene Per favore Per piacere Ma sempre In questo caso Ok Wab Ma Andiamo a giocare Ok Ok Come fa Cado Mamma mia Voi sentite Cado Io sì Io sento Davvero Davvero Cado Ok Ok Andiamo a prendere Le piccoline E piccola Tutto bene E piccola Tutto bene Sì Sì Mamma Va tutto bene Bene Andiamo in casa Forza Io devo la cantare Mamma Ma è il momento di cattare Eh sì Va bene Adesso un tocco Mi trasformerò Di principessa Wow Avete visto tutti Bene Dai Andiamo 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 Tu vado a stare là fuori Ci sta aspettando Tu vado a stare Andiamo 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 Oh Che bello Ciao a tutti Spero che questo video S'è piaciuto Mettete un pollice Scrivete il mio canale E ricordate Monica Stard E Mary Castard Ma che è Monica Stard Non l'ha detto bene Ma lo dico io Monica Stard Iscrivetevi al canale Ciao Tutti quanti Ciao ciao Seguite sempre Le puntate di Monica Stard Ciao ciao Oh no Si sta togliendo il colorito Le mie vestitine Ma come si fa Oh no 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 Guardate Si sta togliendo il colorito Mamma mia Ma come si fa Maestro Ma tu che fai Ti ho detto Che non devi gridare Che ti ho detto Che non devo gridare Devo dire sempre Grazie Ok mamma Posso bere Non devi sempre bere Ciao Ciao a tutti Adi vederci Un bacione Un abbraccio Da me Ti sono falsa Te la danno falsa io Un abbraccio Si ok Ciao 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 a tutti Per piacere Mi dai l'acqua Ecco l'ho detto Mamma la dai Si Ciao Ciao a tutti Seguite sempre Monica e Monica Stard Hanno capito Hanno capito Ok Ciao Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti